Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws, qhov nej tab tom pom no ces yog lub sij hawm nws yog 5 hlis thiab xyoo 2018. Kuv thiab peb ob tug phooj ywg, peb tau tuaj ua suav zog nyob rau sab Suav teb uas ze ntawm kawm khaum kaib li uas 50 kilomev. Peb tuaj ua rau lub qhov nws zoo li no, nws yog ib lub pov roob, tiam sis Suav muab khawb tag thiab nws ua ib lub qhov zoo no. Peb tuaj puag nram no tuaj, ces peb yuav mus lawm puag pem no na. Ces peb sawv daws saib taug qab nrog kuv mus ua ke lub sij hawm no na. Lub qhov no ces yog tias nyob hauv av lawm no ces nws yeej tsaus tsaus ntuj na, ces lawv cab tsib teeb lossis tias cab tej teeb kom pom pom kev xwb na. Nws zoo li no, muaj tej qhov thiaj li muaj ntsis tsaus ntuj dub dub, nej thiaj tsis tshua pom zoo. Tej ob sab no ces yog pob zeb thiab saud ces yog pob zeb xwb na. Tej chaw ua ces nws yeej tsis yog yooj yim ua kiag li na, ua suav zog. Qhov tseeb tiag peb tib neeg tsis muaj nyiaj txiag yooj ces yuav mus nrhiav dag nrhiav zog ua kom tau nyiaj txiag los yooj, tiam sis kuv qhia rau peb hais tias tej qhov uas zoo li no ces peb tsis txhob mus ua ntxiv lawm. Vim rau qhov tias tej qhov uas nws zoo li no nws phom sij heev, tsis paub tias hnub twg hmo twg nws yuav pob saud los na. Yog tias yus nyob rau qhov no nws pob saud los ces yus yeej kawg tag lub neej txoj sia xwb, peb sawv daws tsoom saib sawv daws, kom peb txhua tus tsis txhob tuaj ua tej qhov uas zoo no ntxiv lawm. Kuv kuaj rau peb sawv daws tau pom, kom qhia rau peb sawv daws paub na. Txoj kev los nws muaj ntau ntau txoj na, mus tom no thiab mus rau tom no, kaus mom peb ntaus zoo li no xwb na. Tej no yog pob zeb xwb na, peb tuaj puag nram no tuaj na, puag nram no tuaj na. Tej no pob zeb kiag xwb na, pob zeb xwb tsis yog kav hlauv tej kiag na. Dub dub li na, tsis cab tsib teeb na. Peb ua tom no xwb, yog li ntawd tej no thiaj li muaj tsib teeb, lawv thiaj li cab teeb lossis cab xov diam tuaj hauv lub qhov no na. Ces zoo li nej tab tom pom tus phooj ywg uas nws tseem tab tom kaus kwj tom no kom dej los na. Lub thawv nyob tom no na, lub uas yuav thawb pob zeb thawb av mus lawm sab nraud, ces nws zoo li no na. Lub thawv na nws zoo li no na. Kuv coj peb mus saib lawm pem no na. Tus kwj nws zoo li no na, pob zeb loj kawg nkaus li, peb thiaj tsis tau thiab ces peb muab cov ntawd xwb na. Qhov chaw pem no ces nws zoo li no na, peb sawv daws tsoom saib sawv daws. Cov dej los no ces dub dub kawg li xwb na, nws tsis ntshiab na. Nws zoo li no na, peb sawv daws pom thiab tsoom saib sawv daws na. Qhia rau peb sawv daws tias tej no yog av thiab yog pob zeb nkaus xwb na, tiam sis cov pob zeb ces nws ho muaj ib co dawb dawb nyob rau cov pob zeb ces lawv tias khuam no na, ces thiaj li yuav na, thiaj li yuav cov ntawd na. Phom sij heev na, ua tej chaw no los tsaus ntuj nti thiab yus tsis pom saum ntuj li na, tsis pom lub hnub ci li na. Nws zoo li no na, zoo li peb sawv daws saib lossis peb sawv daws pom no na. Dej los nws dub dub heev li ces nws zoo li no xwb na. Ces nws thiaj li zoo li no xwb na. Peb sawv daws saib na, lub sij hawm no tus uas kaus ces nws yeej tseem kaus nws li qub thiab na. Lub tawb hlau nws zoo li no na. Txhua yam txhua tsav qhov no los nws yog hlau tib yam nkaus xwb na. Tiam sis tej qhov no ces nws yog pob zeb nkaus xwb, txoj kev nws thiaj yog hlau xwb. Tom no los nws mus deb deb heev puag tom ub lawm tag tsis twm li, tiam sis tsis tau luag li na. Tej qhov no nws zoo li no thiab, ua khawb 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 tag av lawm ces pom txoj kev no. Pem no los pob zeb loj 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 lawm thiab khawb tsis tau mus lawm thiab, ces thiaj li tso tseg li no na. Tej no pob zeb kiag xwb na. Dub nciab pem lawm xwb, teeb los tsom tsis pom pem li thiab na. Nws zoo li no na, peb tsoom saib sawv daws, pob zeb kiag xwb ces nws thiaj li zoo li no lawm xwb. Tom tej no tsaus ntuj dub nciab xwb, mus puag tom ub lawm tiam sis peb tsis muaj tsib teeb thiab ces lwm hnub rau kuv mam li coj peb mus saib na. Ua tsaug ntau.